Bakula abantu naseka kule vina vyaza napakisindika kwali nachidwena da. Oti china? Kana vera mone. Nama kuloma nti liseno lino linzi nakatali chintu chikabuchigwa koligana kuli kulamu. Oh. Yaya mugosi haliwo chesi noma. Yaya mugosi haliwo chesi noma. Kwakona muchipangisa kumala jimyaka. Kwakona muchipangisa kumala jimyaka. Wanoche na yaya kufune poloti yefe kwijere balandirodi. Wanoche na yaya kufune poloti yefe kwijere balandirodi. Ekyo kituufu nabone nga kituufu ekiwambasire ng'omukaso omukulu. Kasoko tesa watesere mujema. Kasoko tesa watesere mujema. Poloti Yesu loma nanjikola ena. Poloti Yesu loma nanjikola ena. Yaya mukasi wange. Hano hesi kuli kube na makwekwe. Hano hesi kuli kube na makwekwe. Poloti zino bagana betika bati niyo no bakula. Poloti zino bagana betika bati niyo no bakula. Ekyo kituufu. Senasenga nawe nyo wasefu ano. Habugwa Joseph mu mission sero ho. Obaba mujeje. Obaba mujeje. Nekunakola kutyena. Wereta siringi semene sengule. Wereta siringi semene sengule. Kuandike ndagana masinago wange. Kuandike ndagana masinago wange. Gakwimba kirezinzi kuchuse ndagano kutekogo. Gakwimba kirezinzi kuchuse ndagano kutekogo. Ono tena mugosi. Ekyo kituufu nalo kyesoloma. Kubanga ate ebintu binabaga byangu kubanga gimirimu nga gimirala gino Samwene amanye kubikolera. Okwimba kazinzu Samwene se namanya. Okwimba kazinzu Samwene se namanya. Okuba matafali Samwene kanekube. Nekute nyanzingu Samwene kanenteme. Okwoka matafali Samwene kanenzoge. Kwijere balandirodi. Wawulire nambasa. Nawulire baba basi. Ne wambasa. Bagana siringizenga mpoloti muno bagana siringizenga. Milioni ndani chisinza. Otyo. Ati yalioka inkafuzi natundire abere ndikwira abana kwisomero. Kenze ndeta amapesa abone busaga abantu bamanye babakali be wefe baba bamukwasi baba. Bamukwasi bose bibandi bene babosita. Muze yaza kwira mama jesi ngachibanja kwagula kale. No kabuya yeda. Kenkoza ke mangu. Bye. Bye. Wereta bikiro mutu mudambike kibola. Wereta bikiro mutu mudambike kibola. Galetere siringi balebemba na fauli. Galetere siringi balebemba na fauli. Nganzi mbakire nzu balebemba na fauli. Nijereko landirodi. Musira wakana manya nijera landirodi. Wanji? Yaye nateba chiseza chesi. Chaingulire mpoloti ndo chainzi mbakira nizinzu. Wanji? Chombo chizinzu zizoza nazo. Zose yaya. Kasi. Wanji? Ozako wanumba gwe nimba namwe? Yaya eze noti nakubolera. Wateba. Ha. Aha. Werenga inzu zino zose bibanje bino ipoloti mukasi natebo muleke. Wabula kenze nange bale base nchuse ndagano nga anza chiri mama. Bakali aya musale izobeo. Bakali aya musale izobeo. Moses sirohena na wewe izobeo. Amin sirohena na wewe izobeo. Amina mugogo na wewe izobeo. Kulange ero sikungone ndagano. Kulange ero sikungone ndagano. Yaya bana bamayi. Tikasifa mujerema bajeni wababone. Kasifa mujerema bajeni wababone. Bayaya bose bosinti wababone. Bagogo bange bosinti wababone. Tibezere chalero kungone ndagano. Kibezere cha lero kumone ndagano liyaya mukasi wane. Ndindagane tyena bayaya. Ganikampola ganikampola. Ndinganikempola ntyena. Ulira nyo ulire Nawulire. Wabone inzu ino nanuwimbaka. Iwowimbaka. Aha. Amabati buli kintu kiriko gimisumali buli kantu nanuwakola. Iwowokola. Nende inzu iba yona anu. Inzu yose. Safululayi mukasi we. Laitini wanji. Nanu aleta amapesa agagula epolotini. Iwowoleta mpesa agagula epolotini. Otyo yaya nende ipoloti ibe yona anu. Poloti ibe yose. Mukasi we ugana kunziba. Wakoli kano ni poloti dewe niyo mwifi. Komonazaga. Musenzo ndo mwifi agana kunziba. Mayi kasi. Wanji mayi. Nikweke kabiri. Musenzo ndo mwifi agana kunziba buzi. Sira. Fero mekuletera ano kwezere kung'ona endagaano yenye nomusakulu wowo. Nimweko Mr. Chairman kabi asome endagaano ng'ero. Nabasimire mwese abikali nibaji nabezire chalero. Ngana kutebaka abantu babiri ano lwokuba kwezire kuwulisa gumisango guli agati OED ne Kasifa mukyala wewe. Abantu babiri epulota iyanano. Iyose baba. Ayose yose yose. Nanuli n'endagaano. Isese baba endagaano ichina. Chairman omukasi ali kugomesa sire endagaano yose. Katane ngana mondete indagaano iri original yene. Wesira kobone yose kerinzo kemoda. Baba nasisire yose obone. Iyo mukyala Kasifa kanjisome. Katane abikali indagaano ino bajyandika muri gisu. Eni munsi yakire njisome mu Luganda ni bajeni bene bawulire bulayi. Baba ekituufu baba. Indagaano erometi nga 19 ogwokuna omwaka oguwedde. Omwami Brian Sam Bukodyo aguzizza mukyala Kasifa Nabirye epuloti eno ku miliyoni 1.5. Kyaba kityo? Baba kyaba kityo. Kasifa ke kyaba kityo mukasi wange. Kyaba kityo? Kwatesa kutyo. Batasasula mukashi. Kenaleta mpesa. Waleta. Abajulizi be bano. Omujulizi asookera ddala ye Idi Masaba. Kyaba kityo? Kyaba kityo yayo kyaba kityo. Ate mwakimanyako? Bakali ke kyaba kityo? Kyaba kityo. Omujulizi owokubiri ye Bakali Wambiro. Owokusatu ye Nabaya Richard. Owokuna ye Esero Wandulu mutabani wa Fred. Kyaba kityo? Kyaba kityo baba, era ebintu byose kwa bimanya, era kyaba kityo. Kyaba kityo. Kwa kimanyako kyo madani. Katane kantebeko mugosidi. Unywako busera namwe? Ya baba chairman, safurulai kana kompemula mu basiramu bachaze. Era kitu faster gafulai konya kunywa ndalina kubona. Nekusinzira kundagano yesi mwakola. Iwe wabo mujulizi. Katane ndikulangirira gumusango guno nti iprotocol amachalero ikiriyo iyo mukyala Kasifa Nabirye. Wanyala baba bibiri bizonyomo soda nasimire musaku. Chairman baba, walimu museza nambasire ndi una wantulamo yaya wantulamo chairman wa babu ire poloti. Womwene gumusango gukusinga isiwakolera endagaano nabao lwakino kananga onawala ngomusani wasi mwayisa mukono gamu musawo ke mugana ku polisi ziri pesa injawulo niyo likukuyitisa kumusango gwakumenyera. Wama baba chairman uze nakubona mukale. Iya. Unakundikisa n'omuseza wange ngukakumudekera ko adeka chayi utukuze kubona endagaano. Kana ali bitu by'omukasi. Tosiriwalire ninayo. Agana kwiwa mwanyi nawe fwe poloti ate ngagula mukashi. Nazayo kisa. Nga mukumpanya. Baseza bakyase balebe nyuma bibone. Baseza bakyase balebe nkima bibone. Tibakasi mu kyalo bawa mu bwisigwa. Tibakasi mu kyalo bawa mu bwisigwa. Naduma siringi musambo iyesingayo. Naduma siringi musambo iyesingayo. Naleko omukasi mu kyalo babonabona. Naleko omukasi mu kyalo babonabona. Adwena ni abaana bange. Iya. Basi kalye nenga na yakadi y'omuntu gundi naye amukolesa ekisa. Yaya nabo gwaje mukasi wange kenkubolera abantu bankolesera ekisa. Mafu abandi agwenkaafu. Hati bona bere nagula epoloti. Nabo bandi abaidu basanije amani bandya bakumpanya. Wera aliyo. Bakumpanya bakola endagaano. Indagaano iki? Mubugule kyamani mubugule. Takubona? Siro bona. Bonako. Jimitu jimisiru. Ipama magasi. Yakula zimoni. Bajiba nijibona. Bakokola n'indagaano. Wekisoka ku ndagaano. Wiginifomu bantu bamu. Ai! Kabalye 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 nabyo bikabatule. Bonako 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 chinako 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 bakana gana majisu china magwere gana maduda china malasi china masamya china mabuya chinako bakana china magale ninira byombizana. Wiginifomu bantu bamu. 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 Wiginifomu bantu bamu.